Социалон проект «Медиасферӕ-йы дыккаг хай ӕххӕст кӕнын райдыдтой. Дыууӕ къуырийы специалисттӕ араздзысты лекцитӕ. Раздӕр уал проект «Медиасферӕ» рамбылдта грант-форум Машук-ы. Йӕ сӕйраг нысан у медиа бархионты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын, стӕй ма ӕнӕкоммерцион куыстуӕтты ӕмбӕлгӕ зонындзинӕдтӕ фӕуӕлдӕр кӕнын. Бархионтӕ ахуыр кӕнынц информацион тексттӕ ӕмӕ пресс-релизтӕ фыссыныл, социалон хызӕгты сӕ парахат кӕнын, стӕй ма дзыллон хабархӕссӕг фӕрӕзтимӕ кусыныл. Лекцитӕм куы байхъусой, уӕд сӕ бон уыдзӕн медиакъабазы кусын. Проекты разамонӕг Козаты Дианӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ахуырадон мадзӕлттӕ нӕ республикӕйы сты хъӕугӕ ӕмӕ ахсджиаг. Бирӕтӕ йӕ нӕ зонынц, социалон хызӕгты хисыфтыл куыд ӕмбӕлы, афтӕ кусын. Нӕ республикӕйы ис фӕндзай фараст ӕнӕкоммерцион куыстуаты, регистрацигонд чи у, уыдон та сты дзӕвгар фылдӕр. Се хсӕн дыууынӕй уӕлӕмӕ нӕ кусынц сӕ социалон хызӕгты сыфтыл. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ та сыл дыууӕ-ӕртӕйӕ фылдӕр нӕ архайынц. Уыцы хъуыддаг сраст кӕныны хӕс нӕхимӕ райстам.